Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 9 tarík, 3 mac, 2025, aziya robibaror hóbor. Mor báiyain, kessú hóbora hóbori loiyaré mui onorár muúntu yiántu házir óiyum. Yián ekkán niusot mazé lekédde. Yián óilde The Arkan Express News. Yiánot hás gorí ki leikkéde héen hoilé, ziín ehón bortomane Ruáingga ókkol Bormár hékule asé dé asé, hítararé Ruáingga nam híyan yus nogoríbolla, bebohár nogoríbolla de asé, e torfóttun ekdóm mana gorí diyé. Zodi honíkiye héndilla Ruáinggar nam híyan yus gorédde óile, bebohár gorédde óile, tóile de asé ítararé de asé kothúr bebostá luwa zaibou, mani tararé de asé mani ain motabek de asé tararé cásti diya zaibou. Ítararé de asé mani cásti diya zaibou héen hoiyaré, kothúr bebostá mani cásti diya zaibou héen hoi sáf gorí keliyar goijjé. Tóile AEN News hoódde hítara riport faiyé dé motabek Arkan Armir ziín lofélaiyé dé zaga ókkol, Arkan Armiye hókumot gorédde zaga ókkol asé. Héçe de asé Ruáingga ókkol asé dé ítara Ruáinggar de asé zatiyo nam ziyán Ruáingga bóli hoiyaré bebohár gorédde asé, híyanoré de asé Ruáinggar nam yus nogoríbolla e torfóttun de asé sáf goríyaré keliyar mana gorí diyé. Ar honíkiye zodi ítarar hotáre nomaniyaré zodi nam híyan bebohár gorédde óitekile, hítararé de asé sáza diya zaibou héen hoiyaré hoói diyé. Ziín de asé Ruáinggar fara ókkolor mazé Ruáingga komiuniti sódosso ókkol asé, hítarattún de asé riportare fusár goijjé ar hítara yó de asé híyanor sóiyi, ói sóiyi añáráre de asé ei mana goijjé de yían sóiyi héen hoiyaré de asé keliyar gorí hoiyé. Aró lekédde Arkan elakar mazé de asé héndilla dui lombóror bohóttomo gucthí zibá de asé zator bútore dui lombórot foijjé dé zibá Ruáingga zat asé. 1948 mazé de asé héndilla Bormár de asé yuniyon protisthata mani sádin goríyaré Bormá de asé konthúlot aiccé dé, hókumot boiccé dé thaimor mazé Ruáingga ókkole Ruáinggar zatigoto nam híyan de asé bebohár gorí aiccíl héen hoiyaré de asé niusot sáf gorí leikké. Aró de asé 1948 mazé héndilla de asé Ruáinggar torfóttu Ruáinggar nam loiyaré héndilla ukil ókkol héndilla de asé sórkari ham ókkolot mazé aiccíl dé héndilla bicí asé. Tóile 1948 mazé Bormá de asé sádin óiye dé thaimor mazé, Bormár hókumot boiccé dé thaimor mazé héndilla Ruáingga ókkolottún de asé héndilla ukil ókkol, héndilla MP ókkol, héndilla de asé zate zate de asé zuge zuge thaime thaime de asé héndilla Ruáingga ókkol aiccíl dé, Ruáinggar nam híyan bebohár goijjé dé héndilla de asé ki asé, proman ókkol asé dé yían de asé sóiyi gorí nius yíanor mazé de asé keliyar goijjé. Tóile de asé hókumot zibá boiccíl 1948 mazé híbaye de asé Ruáingga hísabe de asé hókumote mani loóilde yó asé. Aró de asé 1962 mazé Barmis zibá de asé héndilla militerir hókumot komota aiyónor baade tóile Ruáingga de asé héndilla adi jonmogoto mani hítara de asé oinno zagattún aiccé dé héndilla manúic bóli hoóiyaré. Céc foijjonto de asé 1982 kanun banaiyaré héndilla Ruáinggar ziyán de asé neselenthi accíl híyanoré Ruáinggar neselenthi sáf keliyar de asé bad de félaiyé. Kiyé hoilé 1962 mazé zibá de asé militerir hókumot aiccé, militeri hókumot loonor baade Ruáinggar nam híyanoré dilit goríyaré híin de asé oinno decóttu góille dé manúic bóli hoóiyaré 82 kanun banai Ruáinggaré sáf keliyar de asé zatir namottún bad de félaiyé. Ehón bortomane 2025 mazé de asé Mog bagir hókumot, Moge de asé militerittu zaga híin hári loiyé bóli hoói. Hítarar hókumot baindé dé híba, tarár hókumotor bútore yó óde óde Ruáinggar nam híyanoré tará zendilla militariye bad diyé héndilla de asé, ehón Moge yó de asé bad dibolla sistem híba banaiyé. Moge de asé fara fara zaiyaré héndilla manúic ókkolore elan gorí hoódde kiyé hoilé Ruáinggar nam híyan yus gorédde óite gile hítararé ekcen luwa zaibou, hítararé dóra zaibou, hítararé sáza diya zaibou. Héen hoóiyaré de asé manúic ókkolore héndilla de asé dhor ókkol der. Ehón de asé héndilla Ruáinggar komiuniti ókkol ziín de asé hítara bandí diyé de asé, hítararé de asé dhakiyaré hotá iín buzái diyé ze honíkka Ruáinggar nam híyan de asé yus gorí nofaribóu. Héen hoiyaré de asé e nius yíanot mazé hotá iínoré sáf gorí keliyar goijjé. Tóile Ruáinggar uggúa manobadikar uggúa de asé, mani Ruáinggar hefazotolla ham goré dé zibá de asé Kurofik bóli hoó, híbar torfóttun hoiyé dé, Ruáingar de asé zati nam Barmis decóitta buli hoiyaré de asé héndilla Ruáinga ókkolore Ruáinga kard dil de héndilla de asé dhukument fottor yó asé. Iín de asé militarir hókumote aiyaré de asé 1982-or kanun banaiyé de, abbar 2008-ot mazé zibá kanun banaiyé híba loiyaré añáráre de asé hás gorí de asé nagorikotottún bad de félaiyé de. Hén hoiyaré añárar manobadhikar kormi de asé Kur Rofik hoódde híbar torfóttun de asé sáf gorí kiliyar goijjé, Ruáinga hoódde íbar Ruáinga zati de híyan, Ruáingar nam híyan yus goríyaré Ruáinga kard dil. Tóile 2008 salot mazé aiyaró tará de asé híba ainoré bec kom goríyaré añárar de asé zatiyo ziyán añárar decóitta kard accíl híin de asé ekkubare batil goijjé de goijjé. Aiyaré abar uggúa NUG-r hókumot boccíl, NUG-r hókumot boiyaré baade ó tará 5 bosór hókumot salaiyé, tará yó de asé añáráre Ruáinga hísabe de asé honókkan ki no goré, mani no lo. Ar de asé NUG hókumotor thaimor mazé yó de asé añárar ziín Ruáinga ókkole 2017-ot mazé jenosaid háiye, híba óilde NUG hókumotor thaimot mazé háiye. Tóile añárar mein añárar jenosaid háiye de hár thaimot, NUG hókumotor thaimot. Hítara yó de asé añáráre ki no goré, Ruáinga hísabe de asé mani no lo. Kintu fura itihas mutabek de asé Ruáinga hoódde íba decóitta de yían fura dhithéil sabut asé. Kintu laste aiyaré zehón 2021-ot mazé zehón ki gorí félaiyé, sorkare, sorkarottún militariye kub gorí loi félaiyé, tóile de asé ain ibá de asé tará báñgibolla zehón saiyé ki gorí félaiyé, sorkarottún NUG de asé, NUG sorkarottún ki gorí félaiyé, militari hári loi félaiyé, hári loi félai baade NUG de asé uggúa CRPH buli hoi bainde, tar baade Union Songsod Protinidhi Committee, CRPH buli hoi bainde, ar uggúa de asé héndilla 2020 salor mazé nirbasonot mazé zitte de héndilla National United Consultative Council, NUCC, ebong National League for Democracy, MLD. Tóile de asé tará dhoilla bodhoilla party ókkol ziín de asé bainde de asé 2021-ot mazé militariye sorkar kub gorí lonor baade ziín party ókkol uiththé hítara de asé Ruáingar nam híyan, Ruáingar zatigoto nam híyan, Ruáingar nam híyan, Ruáingattún Ruáingaye bebohár goittí honó muckil no óibo héen hoiyé de hotá híin sobutnama de asé fura dhithéilor sáte e niyus yíanot mazé tulí ainné. Híyanolla de asé e decór uggúa, Arkan hoódde elaka híyanor big uggúa zatigoto gucthí hísabe. Tóile itará de asé duniyai ókkole añáráre de asé héndilla añára oinno decór mazé aiyér táikki de dec híine yó fura duniyaiye de asé añáráre Ruáinga hísabe de asé añárar fot híyanore, añárar mamla híyanore kiliyar goríbolla saádde eçé. Moge zodi añáráre Ruáinga no hoódde óite gile, añárar Ruáingar nam híyan zodi foórai felaite saádde óite gile, zibonot foórai no faribó, ítara de asé híin añáráre dúka dibolla saádde. Goríbar kessú nái, héndilla Malaysia bhittik de asé kessú Ruáinga ókkolor torfóttun ó, AEN News ore mani The Arkan Express News ore de asé hotá iín zanai diyé de kiyén hoilé, añára gurattú lóti 1948-ot mazé de asé hókumot boccíl de thaimor mazé héndilla añára Ruáinga ókkol hókumot goijjé de yó asé, ar de asé añáráre orijinal kard diyé de yó asé, abar 62-ot mazé aiyére de asé militari kub gorí loi félanor baade 82-ot mazé añárar kanunoré de asé báñgiyére, abar de asé añáráre de asé añárar decóitta kard híyanoré de asé kiliyarli de asé tará batil goijjé de. Abar 2021-or baade aiyére ze militari de asé abar de asé sorkarottú kub goijjé de hítara, héndilla ziíne party ókkol baindil de asé, hítara de asé añárar Ruáinga hísabe, Ruáingar nam híyan yus gorá zaibo de híyanoré de asé kiliyarli sáf goijjé de héndilla ki asé, dhukument fottor asé, niyus yíanot mazé de asé kiliyarli sobutor sáte ainné. Onorá de asé zará bizon de asé, tará de asé already fura dhithéil niyus yíanoré risarc gorí saiban. Acá gorí onorá añár hotá buzí faijjón. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.